الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Apa? فلما غشيها من أمر الله ما غشيها تغيرت. وفي رواية تحولت ياقوتا وزبرجدا. فما يستطيع أحد أن ينعتها من حسنها. فلما غشيها, maka ketika dia diselimuti atau ditutup, ketika dia ditutup saja, apa, Sidratul Muntaha, من أمر الله, dari perintah Allah atau dari urusan Allah, ما غشيها, dengan sesuatu yang menutupinya, تغيرت, kemudian dia berubah. وفي رواية تحولت, pada suatu riwayat dia berpindah, berpindah rupanya. ياقوتا, berpindah rupa menjadi permata yakut, وزبرجدا, dan zabarjad. Tidak pernah kita lihat. Permata yakut tidak pernah kita lihat. Permata zabarjad apalagi tidak pernah kita lihat. Kesimpulannya, berlian yang tidak ada bandingannya, ya. Kalau dibeli dengan emas sebesar bumi ini pun tidak akan bisa. فما يستطيع أحد أن ينعتها, maka tidak ada seorang pun yang akan mampu untuk menjelaskannya bagaimana keindahannya. Darah dengan tahu jelasang ruan kesolahan. Demen wah terselubungi isi semacam awan lah gitu. Selubungi si awan terus berubah jadi permata yakut, permata zabarjad. Kemudian Rasulullah menceritakan bahwa saya tidak pernah melihat sesuatu yang lebih indah daripada itu di atas dunia ini. Itu hanya pohon saja, ya. Pohon saja indahnya luar biasa, yang tidak ada bandingannya, walaupun emas bagaimanapun indahnya atau permata bagaimanapun indahnya, tidak akan pernah menyamai hanya sebuah pohon yang bernama Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha itu adalah salah satu di antara pohon-pohon surga. Ya, ada yang lebih indah dan lebih, apa, lebih besar daripada Sidratul Muntaha yang ada di dalam surga. فيها فراش من ذهب. Di sana terdapat hamparan dari emas. وإذا في أصلها أربعة أنهار. Dan tiba-tiba di pangkalnya, di pangkal pokoknya, leq tungkak, أربعة أنهار, terdapat empat sungai. نهران باطنان, dua sungai yang batin, sungai batin dua. ونهران ظاهران, dan dua sungai yang nyata. Ada sungai batin, yaitu ke surga dia. Sedangkan sungai zahir ke dunia. Ini cabang. Tembusan nuju dunia dua. Tembusan nuju ke surga dua. Ya, sungai batin tembusannya ke surga. Kemudian dua sungai zahir itu tembusannya ke bumi ini. فقال ما هذه الأنهار يا جبريل؟ Maka Nabi bersabda, "Apakah sungai ini, wahai malaikat Jibril?" قال, kata malaikat Jibril, "أما الباطنان فنهران في الجنة." Adapun dua sungai yang batin adalah dua sungai yang ada di surga. Tembusannya ke surga. وأما الظاهران فالنيل والفرات. Adapun dua sungai yang zahir, yaitu Sungai Nil dan Sungai Eufrat. Furat bahasa Arab. Menani jadi Sungai Eufrat di Irak. Ya. Sungai Eufrat di sana kelahiran Nabi Ibrahim. Sedangkan Sungai Nil di sana kelahiran Nabi Musa. وفي رواية, dan pada suatu riwayat, أنه رأى جبريل, bahwa Nabi melihat malaikat Jibril, عند السدرة, ketika di dekat Sidratul Muntaha. Tuton serminang bentuk asli. Nabi Ibrahim. Lamun saq turun jok dunia no jaq, ie piadiq maraq ruen manusia. Pada ngedeq Dihyah Al-Kalbiyah. Ie kancen, ie ruen tan girang piadiq malaikat Jibril. Maraq ruen Dihyah Al-Kalbi. Araq raje paling gagah leq Arab, aran Dihyah Al-Kalbi. Sebiniqan doang 10. Ya. Nah, side pire meleq, Em Hilmi? 20. La ilaha illallah. Ayo ganteng dengan Dihyah Al-Kalbi. Pade-pade jarak mirip-mirip pendeta Hilmi. Gagah ganteng, ngurun jadah baru datang. Nah, di sana malaikat Jibril dilihat oleh Rasulullah dalam bentuk aslinya, sehingga disebutkan dalam Al-Quran, "ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى." Sesungguhnya dia telah melihatnya. ولقد رآه نزلة أخرى. Nah, pada kali yang lain atau pada bentuk yang lain. Di kali yang lain dia pernah melihat bentuk aslinya, عند سدرة المنتهى, yaitu di dekat Sidratul Muntaha. Ya, entah batas malaikat Jibril tu. Ya, tentu tu. Malaikat Jibril. Ndeq tao jok atasan malik. Mana masih para nabi-nabi selain Nabi Adam tu endahan julu. Nan endah langit dunia ya tu makom. Nabi Isa, Nabi Yahya tu langit kedua endah. Nabi Idris langit ketelu, Nabi Yusuf langit keempat, Nabi Harun langit kelima, Nabi Musa langit keenam, Nabi Ibrahim langit kepitu. Nah, malaikat Jibril tu endahan leq Sidratul Muntaha atas langit kepitu. Enggak nentah, lintau jok atasan. Nama Rasulullah langsung atasan. Mustawa. Aras gitu, di babara aras terus malik jok mustawa. Walahu sittumi'ati janahin, dan malaikat Jibril mempunyai 600 sayap. Mula keletek malaikat Jibril. Ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatim masna wa sulasa wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Allah yang menjadikan malaikat sebagai para utusan. Uli ajnihatin, yang mempunyai sayap-sayap, masna, dua-dua, wa sulasa, dan tiga-tiga, wa ruba'a, dan empat-empat. Arah bekeletek dua-dua. Maraq keletek apa dua-dua kiri kanan? Apa? Endit tahu binatang apa keletek dua-dua. Araq-aran kupu-kupu, araq-aran kedia alias capung. Kan dua kanan, dua kiri. Coba ketehan sekeq, piaqan sekeq jadi keletek. Kan tahu kabar. Dia mula tak nak tahu. Dia pun seimbang. Lain lamun para manuk pasangan jadi hajari dua-dua, engkah tahu kabar. Ande iya mula ciptaan ni. Jadi ketentuan Allah Taala. Rombongan beto kan sekeq pasangan ni, lalu tong kabar berat no si keletek tekula. Nah, lamun ni aja, mungkin dia aja iya sin mula. Mula cu dia datang atas ni, momot, mecu. Cobaan manuk, suruh keber, mentelah ente. Wah, dia sepak. Atau kupu-kupu, nah, iya sih. Sire pelik jari isin sire mula. Iya ciptaan Allah. Iya hikmah nilai ni alih walam macam. Jadi nakar, jadi seimbang. Araq saq tao sekeq laguq nakar tao. Keliang araq. Burung elang atau apa ya araq. Mun care jale ancu-ancu angin araq. Ya girang gawe angin dengan. Ya nah araq angin keras, ni. Ngesul lah tu leq angin anu dah. Mbe ya, Allah Maha Kuasa itu ya. Padahal angin saya mana dakon momo tentu atas. Jadi boya-boya lagu si Iwan. Nah, perhatian araq kedit-kedit sama lah. Ya, Pak. Lamun dengan persetan dengan cinta. Ni, lamun Iwan persetan. Ruan saq perhatiang dare siq Iwan. Nah. Demen tehianati cintane si cewek anu piaq gambar dare. Merpati ingkar janji. Mbe nyerioq tie badeku ni. Mbe jage saje gawe pe kamar. Gambar nike apa aranne? Gambaran dare tu. Dare saq bilin batur sekeq yang pembiang judul leq bawah ngene, Merpati Ingkar Janji. Kullu janahin minha qad saddal ufuq. Tiap-tiap sayap daripada yang 600 itu sampai menutupi penjuru. Si pelik jari. Sekeq doang keletekan, oh, sopoq arah wah nutup isi. Ka. Ya, pun kena keletek malaikat Jibril dari masyrik sampai maghrib. Ande di dalam menang, beta pertengahan, ande Ka'bah lah. Timuq andang tu masyrik tak foto. Kelahan malik aja kebatang tu maghrib, beta serep jelo tu. Sayap tonton serep jelo. Ya, kebeleq keletekan. Asli, nah, ya, tak asli. Iya, saq asli nenten ojok dunie jaq. Ndeq tao bih lingkup bumi ni sih. Karena sayapnya dari masyrik sampai 600. 600 sayap dia, ya, tutup bumi, ya. Kah naraq sengitan apa lah. Sinar jelo. Kah naraq. Nah, ya ampun. Demikian. Setiap turun dia, setiap turun ke bumi, dia merupakan dirinya seperti manusia biasa, udah yang tidak terlalu besar, tidak terlalu kecil. Maraq Dihyal Kalbi, oh, biasa-biasa araq. Beleq laguq ndeq beleq laguq. Nah, koceq laguq ndeq maraq rezeki. Biasa-biasa. Yatanasaru min ajnihatihi at-tahawilu ad-durru wal yaqut. Bertebaran dari sayap-sayapnya itu At-tahawilu, bertebaranlah bentuk-bentuk yang indah berubah-ubah. Ad-durru, bertebaran permata-permata, mutiara. Ad-durru, mutiara-mutiara, wal yaqutu, dan permata-permata, permata yakut. Mimma la ya'lamuhu illallah, daripada apa yang tidak diketahui kecuali oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pire ruen perubahan, pire ruen permata tu, senggitan, ngelong-ngeleh, eleq kretek malaikat Jibril. Summa akhadha 'alal kautsari hatta dakhalal jannah. Kemudian berangkatlah Nabi alal kausari, berjalan di pinggir telaga Al-Kausar. Ada telaga yang khusus untuk Nabi Muhammad saja di sana. Namanya Telaga Al-Kausar. Inna a'tainakal kautsar. Sesungguhnya Kami telah menganugerahkan kepadamu, hai Muhammad, telaga Al-Kausar. Ada yang tawilkan, ada yang menafsirkan. Ada yang menafsirkannya Al-Kausar adalah nikmat yang sangat banyak. Jadi, Telaga Al-Kausar itu nikmat yang luar biasa, yang tidak ada bandingnya banyaknya. Karena di sana sumbernya segala sungai-sungai yang ada di dalam surga. Sungai-sungai itu bersumber dari Telaga Al-Kausar. Sejenis danau sesanter impelek. Amun ite danau te paling maraq kebeleq gunung lah. Lamun tu danau jaq maraq kegaluh lautan, beleq galuhan siq lautan saq araq leq bumi. Ie tember sumber aiq kokoh. Mun araq sumber ne maq segare, ini ni bae lalu lebih nyelek. Jadi ini tutup. Hatta dakhalal jannata, sehingga beliau masuk ke dalam surga. Fa idza fiha ma la ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatara ala qalbi basyarin. Maka tiba-tiba di sana beliau melihat sesuatu yang tidak pernah dilihat oleh pandangan mata. Wa la udhunun sami'at, dan tidak pernah didengar oleh telinga. Wa la khatara ala qalbi basyarin, dan tidak pernah terlintas dalam perasaan manusia. Jadi kalau apa yang kita bayangkan, oh, kayak begini, kayak begitu, itu yang kita bayangkan yang pernah kita lihat di bumi, di dunia ini. Sedangkan di akhirat atau di surga itu tidak bisa dibayangkan karena indahnya yang luar biasa. Idap ndeq naraq kanjen pade kemaiq, idap leq surga. Ruen ndeq naraq kanjen pade kesolah ruen. Nah, ape endah? Uni ndeq naraq kanjen pade kesolah uni. Jadi uni-uni saq solah-solah, medengah-dengah ate, ya. Uni saq araq leq dunie no jaq, lamun to jaq. Ya, minimal lah maraq suare Nabi Daud pade. Itu pun masih. Nah. Berembe suare Nabi Daud, sokan tedengah isiq kedit nie jaq, oh, paleng no kedit entun langsung ngelai. Teler terus kedit, kedit, kedit. Ie pun araq dengan piaq senggeger Nabi Daud. Senggeger Nabi Daud tadi saq kedit ie dengan masih rapat. Apalagi cewek ie dengan ie. Ndeq enyong penen terus. Masih ndeq enyong, ie belum tao mene ustaz ne. Langsung anyong penen Wira Pratama. Langsung melaku terus Wira Pratama. Engkah ingat apa-apa, bareh. Dia bayanganan apa aranne? Bidadari surga. Bareh ie dateng leq impin dia, uras-uras menangis terus. Ente ketuan, "Kembeq nangis?" "Lah, sengke lelah kerayun bidadari no, ndeqn be gemes-gemes ke." Fara'a ala babiha maktuban. Maka beliau melihat di atas pintu surga tertulis. Nah, berangkat jok surga, muq to leq lawang surga, atas lawang surga araq tulisan. Apa nin tulisan leq atas lawang, anu jaq, Wira Pratama, apa nin tulisan leq atas lawang Wira Pratama? Dilarang naikkan sandal. Laguq kita aja sandal ipe no tame ruen tu. Ruen dengan saq nulis jari ngirangin tame. Lamun to jande na kena dilarang, dilarang. Apa nin tulisan? Leq atas lawang surga no. Nah, ni nin tulisan. As-sadaqatu bi asyri amsaliha. Wal qardu bi tsamaniyata asyara. Sedekah itu akan dilipat gandakan menjadi 10 kali lipat. Sedangkan memberikan hutang akan dibalas dengan 18 kali lipat. Nah, lamun besedekah 10 kali lipat. Nah, sedekah aja ke iwan ni sedekah miwan. Nah, 1.000. Nah, itu akan dibalas menjadi 10.000. Laguq lamun bebeng berutang aja, yang tebalas 18.000. Ni kebeng utang 1.000. Umpama 1.000 dirham. 1.000 rupiah itu ya apa? Mau. Pentol wis tolang mau saja 2.000. Nah, masa perutang lalo 1.000 lalo jadi ini perutang. Kerupuk kaseke. Sedekahan baik. Kadang-kadang 10 kali lipat. Laguq lamun merutang aja, 18 kali lipat. Faqala ya Jibril, ma balul qardi afdalu minas sadaqati? Wahai malaikat Jibril, kenapa memberikan hutang itu lebih utama daripada sedekah? Bagaimana ini kok memberikan hutang lebih utama daripada sedekah? Karena sedekah 10 kali lipat, kalau hutang 18 kali lipat. Apa tadah ni malaikat Jibril? Sedekah bebeng langsung dia tak tulakang. Lamun perutang aja tulakang, tesaur leman. Qala, kata malaikat Jibril, li'anna sa'ila yas'alu wa indahu syai'un. Karena orang yang meminta itu, dia meminta padahal dia mempunyai, ada dia punya. Dengan saq lalo nunas no araq bedoe. Laguq melen peromboq, ie ampun nunas. Atau ande tesedekahang dengan araq bedoe. Ndeqne wah ngendeng umpame, metebengan terus. Mut sedekah, araq bedoe. Laguq lamun dengan berutang, ndeqne araq dengan berutang. Ni bedoe 10 juta. Muyan berutang, araq 1 juta. Pasti ndeq naraq ni. Ndeq naraq lalo, buduh lalo, ya ampun, berutang. Santer sin berhajat. Nah, lamun tesedekah jaq, inin berhajat, inin ndeq. Dateng tejoq anget pundi araq sarit, padahal ite bedoe tetu araq sejeng. Laguq, terimaq nape ndeq, mate beng sarit? Terimaq ate. Nah, padahal dia punya di sana banyak. Tapi sedekah kita terima juga, supaya tidak tersinggung. Dapatlah pahala 10 kali. Laguq lamun buduh jaq, nah, mun ndaraq bedoe ni ampun lalo berutang. Ya ampun, hebatan dengan pahala dengan merutang dait dengan bersedekah. Wal mustaqridu la yastaqridu illa min hajatin. Sedangkan orang yang berhutang tidak akan menghutang dia kecuali karena kebutuhan. Lamun jarin sirin beleq kebutuhan dengan, nah, sirin beleq pahala. Oh, meno jaq bank-bank ni jaq beleq pahala ni. Beleq dosa. Makan. Memperutang dengan pire kali lipat malik jari anu. Tulak lemaq. Ndeq malanan tulak, sitan ke balen dengan. Ndaraq si nyaur tersitaq balen. Lebih lantung tanaq. Terbaik. Ampun bebeng berutang ya luar biasa beleq pahala. Nah, kembali sementara saq tao nyaur batur laun. Ndeq tuah ya nyitaq-nyitaq maraq bank gitu. Nah, laguq maraq bank model macam. Nah, ya riba doang. Merutang sejute, lemaq tulak sejute setengah. Nah, kullu qardin jarra naf'an fahuwa riban. Setiap perutangan yang menarik keuntungan, maka itu adalah riba. Lah kan jaq kediq wah. Serian dendeq beng persyaratan, beng araq lebih lemaq jaq. Syukur. Ndeq riba, lamun ndeq tuah piaq jari persyaratan ya, nulakang lebih. Ngelebihang, nah, sebagai tanda terima kasih. Tie jaq ndeq naraq riba. Lamun piaq jari persyaratan. Oh, ni kebeng berutang. Aku lemaq araq bunga. Bunga no ya araq riba. Nah, tie cari dalam kubur ini tetep blekes. Ada peristiwa di Jakarta, ceritanya, ada seorang kepala bank konvensional meninggal dunia, kemudian dimakamkan di pemakaman yang ada di Jakarta. Laguq papah saq temakamang seno, araq jatah dengan tu. Nah, mun ie tone ate tukaq. Tekaliang lah ileq papah no. Sedangkan ileq taoq no wan saq teboking isiq dengan hal lainan, laguq paran ndeqman teboking, ie lah ton tekali. Ndeqman tekali meno dateng epe saq booking. Tebayah unin tekenan, tebayah. Ndeq ke, ie taoq kaq pemakaman. Ite dait aku dait keluarge kelemaq tie, bongkar. Bongkar payu. Kubur die, kubur kepale bank die. Demen tebongkar meno, sugul api terus. Wiwi ni peristiwa. Sugul api. Nyale, wah. Tutup, tutup, tutup ni. Burung kuning ni. Nah, kan soal booking burung mele tetukaq tu. Payu tetumput malik kubur. Sengaq para pelemaq dendeq tukaq aku milu kade tunuq maraq. Ya. Nah, dengan saya cerita ini terkenal si sopoq ustaz. Badai kejaq. Cerite majaq ajaq tie ndeq. Langsung kegitaq siq tiang. Langsung kegitaqan. Ya, baru-baru inilah. Mungkin baru 1 tahun aja. Padahal pacu tie, pacu. Girang besedekah. Laguq kan sedekah. Sedekah hasil gaji riba. Iya, sedekah. Nah, mele to nyawa nyang sangka. Aran riba. La yaqumuna illa kama yaqumul ladzi yatakhabbathuh syaitanu minal mas. Ini dalam Al-Quran. Dengan saq keken keker riba no lemaq nganjeng leq jelo kiamat, maraq dengan saq kesurupan tame setan leq aoq. Tame api tu leq dalem tiang. Jadi, ite seolah-olah ite kaken api lah. Kaken hasil riba no semakin kaken api. Wah, naas luar biasa. Tu, tu, tu lain. Petik pelai. Maraq ruen dengan saq kesurupan tame setan. Berembe ruen dengan tame jin. Ngamuk. Tetegal isiq due. Due dengan tulin saut, sekeq tulin saut. Ngelayang batur isiq. Terpakse kanjen balu jari tegel. Due jari tegel nae pade setoe, due jari tegel lime pade setoe, due jari njek. Jari njek ape, keng, due jari tegel lulu. Baru, mun tegel lulu biase-biase ndeq, masih kalah, menitan bulu tepogel. Ie ruen ngamuk dengan saq keker riba. Naudzubillah min dzalik. Ndeq tebaniang. Naudzubillah. Ya, peringatan untuk kita. Lemaq terjun ojok masyarakat ndeq sama. Fa idza huwa, fasara fa idza huwa bi anharin. Maka berangkatlah, berjalanlah Nabi di dalam surga. Fa idza huwa bi anharin, maka tiba-tiba beliau bertemu dengan, nah, apa, melihat beberapa buah sungai. Min labanin lam yataghayyar ta'muh, dari air, airnya dari air susu, terdiri air susu yang tidak bisa berubah rasanya atau tidak bisa basi. Air susu sandi nini bangsu. Pire-pire jute taun umur, terus no seger no. Wa anharun min khamrin lazzatin lisyaribin. Dan sungai-sungai dari khamar yang lezat bagi orang yang meminum. Luar biasa sini. Maiq, mateng luar biasa. Maiq luar biasa. Idap endah. Dia betah inem luar biasa. Lamun ente sekedar goyang-goyang doang, lele lauq lamun tu jan dia inem langsung keber ke depan. Cek, melayang. Tu, nah, rekreasi, ya. Nah, lamun milih rekreasi sandi peri lampaq ntan jari, ya. Inem aiq khamar, lazzatil lisyaribin, langsung melayang. Melihat keindahan surga tanpa butuh pesawat. Tetapi dia sendiri yang jadi pesawatnya. Wa anharun min asalin musaffan, dan sungai-sungai dari air madu yang bersih, yang dibersihkan. Ya, aiq kokoq surge. Empat macam. Min ma'in ghairi asin, dari air yang sangat jernih. Kemudian dari air madu, kemudian air susu dan air khamar lazzatil lisyaribin. Wa indahu syai'un. Dia lain. Oh, dia lain. Wa idza fiha janabizul lu'lu'i. Wa idza fiha janabizul lu'lu'i, dan tiba-tiba di sana ada kubah-kubah, ya, yang terdiri dari permata-permata. Ya, sin piang kubah permata ini. Jadi berembe aku beleq permata. Maraq-maraq aku beleq kubah masjid. Atau beleq-beleq siq kubah-kubah masjid no, ya, kebeleq permata. Lamun te permata berembe kebeleq. Aceh. Jadi, ya, maraq kebeleq talang bageq. Iya. Mahal lalo aji, pire ratus jute. Ndeqne permate leq surge no, ya. Ndaraq lah. Arti dunie ni sih. Wa idza zamanuha kad dallai. Dan tiba-tiba, apa, hiasan-hiasannya, ya. Seperti, atau sebesar timba. Wa fi riwayatin fa idza fiha apa? Rummanun, ya. Ka'annahu juludul ibili. Zamanun apa rummanun? Araq titik enti. Ndaraq. Araq. فإذا فيها زمان كأنه جلود الإبل المقطبة. Dan tiba-tiba perhiasan permatanya sebesar apa, kulit onta. جلود الإبل, kulit onta. Atau apa, ponoq onta, bongkol onta yang nyembul, yang nyembul di atas onta. Apa istilahnya? Araq saq muncul leq bungkak unte. Ie kebeleq permate, perhiasan-perhiasan saq araq leq kubah surge. وإذا بطيرها كالبخاة. Dan tiba-tiba بطيرها, burung-burungnya, burung-burung yang ada di surga. كالبخاة, sebesar onta. Onta yang besar itu dari Khurasan biasanya dikatakan bukhot. Nah, ie kebeleq apa aran, kedit to surge. Mele pete dare atau mele petuq, ie kebeleq petuq to surge maraq kebeleq onte. Ie kebeleq petuq. Kecial maraq bembeq lah. Ie kebeleq kecial. Berembe ie kebeleq suare. Kecial maraq bembeq. Petuq maraq onte kebeleq. Nyerang malah lebih tejaran, gitu ya. Nyerang lebih tejaran. Milih taek aja. Taek ke lalu rekreasi, taek baik kecial. Nah, lebih jauh terus kebet. Atau taek ke anak petuq no. Ya, taek. فقال أبو بكر: يا رسول الله. Wah, Abu Bakar berkata, waktu Rasulullah bercerita, "Wahai Rasulullah, إنها," ya nih. إنها لنا عمة. Wahai Rasulullah, sesungguhnya at-thair itu ya, sesungguhnya burung-burungnya itu, burung-burung yang ada di surga itu, apakah dia enak untuk kami makan? قال أكلتها، أكلتها، قال أكلتها، أكلتها. أنعم منها وإني لأرجو أن تأكل منها. Wahai Rasulullah, apakah kami akan merasa nikmat untuk memakannya? Apakah saya akan bisa memakannya, Rasulullah? Kemudian saya merasa nikmat untuk memakannya. Rasulullah bersabda, "Saya pernah memakannya. Saya merasa nikmat sekali rasanya. وإني لأرجو أن تأكل منها. Dan aku berharap kamu juga akan memakannya." Ya, bahasa Rasulullah kena Sayyidina Abu Bakar. Uwah kerasaan bahasa Rasulullah. Eh, si maiq ni. Aku harapan ke adeq bisa mauq kerasaan itu ya. Artinya Sayyidina Abu Bakar pasti akan merasakannya. Dengan Rasulullah, apa, Sayyidina Abu Bakar jadi pimpinan dengan saq tame surga بغير حساب. Yang 70.000 itu. Di dalam riwayat hadis ada mengatakan, "وهناك أبو بكر." Di sana ada Abu Bakar. Kemudian Ukasah, nama seorang sahabat yang meminta, "Doakan saya, Rasulullah, agar saya masuk di sana." Kata saya, Rasulullah, "وأنت منهم." Kamu juga termasuk di antara yang 70. Ada lagi seorang yang ingin. Nah, dijawab oleh Rasulullah, "سبقك بها عكاشة." Awak tesenjulung di Ukasah, kamu kurang cokot. Kurang cokot tempite surga. Dengan harus cokot-cokot mau surga. Apa yang cokot bahasa teh? Apa cokot bahasa side no? Kose. Nah, lamun pite surga no harus kose, kose, kose. Lamun pite dunia, ndeq tanjurang kose. Lamun de akhirat harus te kose. Nyambung kena التأثير بالدنيا غير مطلوب، والتأثير بالآخرة مطلوب. Mut pejulu dengan leq masalah dunia, lamun pejulu dengan leq masalah dunia, tanjurang. Lamun pejulu dengan leq masalah akhirat jaq, ndeq tanjurang. Lamun araq dait kosong leq saf pertame, ndeq pesilaq dengan. Lamun ndeq bodo jaq bongong aran. Lamun base Lombok Tengah jaq bongol. Ndeq pejulu dengan lamun masalah akhirat. Iya, side, side dulu. Eh, bongol. Iya, maraq baruq no. Dengan no tame surga bighairi hisab. Iya, ampun ni muri-muri. Ele, tiang endah Rasulullah. Oh, senjulu, ndaraq jatah, amun ini dikena. Orang mau tame leq kelompok bighairi hisab. Nah, lamun gitaq araq kosong, nyerap ite. Ndeq suruh-suruh dengan. Nah, laguq laun lamun tebagi kepeng, tebagi nasi bungkus, nasi kotak, dengan bejulu bareng tetanjurang. Ni lain, nah. Lamun tebagi nasi kotak, oh, beserokotan. Ndaraq langan dengan. Laguq lamun sembahyang jaq, saling dorong. Biase paling julu no, ye paling beleq pahale. Murian nomor due, ye nomor due pahale. Sedo paling muri, ye paling muri no tame surge lah. Saq paling julu, ye paling julu tame surge. Bisa mungkin itu bighairi hisab yang paling depan. Saq muri-muri no jaq. Kadang-kadang paling muri jaq. Ini saq, apa aranne? Kedesor laun ojok dalem api nerake, lain kedesor. Aran nyuri lo tao. Aneh-aneh ndeq nasib. Pruk kuning geri. Maraq cerite dengan, ape aran, kanak mahat. Lalu berzanji, ndeq nuaran tawaran berzanji, ya. Tuh, leq berugaq sekenem taun, beda berugaq. Aran jani ada ketaon dan mahat, terus kelining, adi suruq, terus ni, anu. Ande uni tu lain, terus, nah. Murian lain, ada tedorongan murian lain, di bani. Ngone-ngone, di nase apa di atas berugaq taun, kebalik terus. Iya, barusan ndeq walaq belatih berzanji. Kadang-kadang belatih, perhatian endah bilo di konten dan bace. Nih, ini bace doa berzanji. أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية. Ini aja. أبتدئ الإملاء بالذات العالية. Mustadirun, dia kena mustadir. مستدرا فيض البركات على ما أناله وأولاه. Perhatian bilo konten, maiq muni. Muni ni tajwid tangan, aduh, ada yang maiq muni. Lagu angen endah. Aku dendeng ngasar aja. أبتدئ. Geran ngasar kadang. Ya, biasa-biasa, Bang. أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية. مستدرا فيض البركات على ما أناله وأولاه. مستدرا فيض البركات. Saking barokat dong. Barokati. Apalagi doe, doe. Semainan araq batur namina. Teduh batur nasing dia. Kadang-kadang melatih ente leq pondok, atau bace-bace. Kadang-kadang tabace, ada yang saq kena muni. Adeq saq tao salin endah, apan saq salaq-salaq no. اللهم صل على محمد، يا لا إله إلا الله. Kena. يا رب صل عليه وسلم. يا محمد رسول الله. Salaq. Apa tu salaq? يا رب صل, wahai Tuhanku, sampaikanlah salam. Sampaikanlah salawat alaihi kepada Nabi Muhammad, wasallim, dan sampaikanlah salam. Ya Rasul, ya Muhammad Rasulullah. Baru jaq nunas laguq ya Muhammad Rasulullah. Segera Nabi Muhammad leman nunas. Baru juluan jaq, ya la ilaha illallah, cocok. اللهم صل على محمد، يا لا إله إلا الله. Ya Allah, berikanlah selawat, salam, rahmat. Wahai Tuhan yang tiada Tuhan selain Allah. Ini no, no. Laguq saq kedue, ya, ya Muhammad Rasulullah, ndeq cocok. Segera manunas Nabi Muhammad. Sampaikanlah selawat, wahai Tuhanku, wahai Muhammad Rasulullah. Itu ndak cocok. Ikonslet. Berzanji konslet. Serian ulang kena ya la ilaha illallah malik. يا رب صل عليه وسلم، يا لا إله إلا الله. Serian. Berikanlah rahmat dan berilah kesejahteraan, wahai yang tiada Tuhan kecuali Allah. Ini, wahai Nabi Muhammad Rasulullah. Berarti ite nunas ojok Nabi Muhammad, ndeq tenunas Nabi Muhammad. Tesuruh nunas yo Allah, kita mohonkan rahmat untuk Rasulullah. Bukan rahmat untuk Rasulullah, kita minta kepada Rasulullah. Ya kurang ndeqn cocok. Salin serian apa sih mas salin? Lamun pikiran. Kadang-kadang belatih berzanji, hizib, adin mai anu ni. Saq belo jari belo, saq konteq jari konteq. Ini balik kan, saq konteq jari belo, belo jari konteq. Kenapa? وإني لأرجو أن تأكل منها. ورأى نهر الكوثر على حافتيه قباب الدر المجوف وإذا طينه مسك أذفر، مسك أذفر. ثم عرضت عليه النار. Belo. Pada burung udah masuk, harus lulus sekolah ke madrasah. Apa lebat lem? ورأى نهر الكوثر على حافتيه قباب الدر المجوف. والله أعلم بالصواب. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقربات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انشرا لواء نهضة الوطن، واحفظنها دائما من الفتن، واهديا رجالها على السنن، وانصرهم بالعشايا والبكر. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انشرا لواء نهضة الوطن، واحفظنها دائما من الفتن، واهديا رجالها على السنن، وانصرهم في العشايا والبكر. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انشرا لواء نهضة الوطن، واحفظنها دائما من الفتن، واهديا رجالها على السنن، وانصرهم في العشايا والبكر. وصلاة الله تغشى المصطفى، من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. أنرت كفا سبحت فيها الحصى، وأروت الجيش بماء همير، على معاشي ومعادي، وعلى ذريتي وباطني وظاهري. أمررت كفا سبحت فيها الحصى، وأروت الجيش بماء همير، ma'syi wa ma'adi wa ala dzurriyyati wa batini wa zahiri amrartu kaffan sabbahat fihal hasa wa arwatil jaisya bima'il hamimi. Ala ma'syi wa ma'adi wa ala dzurriyyati wa batini wa zahiri. Rabbi qini wa man yuhibbuni kadza masyayikhi min syarri hasidin idza bil haqqi hibta bainana wa qanina wa anta khairul fatihina rabbana. Ya jamilas sun'i ya man kullama dahimal amru jala madahima ya ghiyasal mustaghisina wa ya madiyal hukmi idza ma hakama nafisil amra alaina sur'atan inna dzal amra alaina azuma. Nafisil amra alaina sur'atan inna dzal amra alaina azuma. Nafisil amra alaina sur'atan inna dzal amra alaina azuma. Wastajib minna du'ana karama ya kariman anta rabbul kurama. Wa salatullahi taghsyal mustafa man ilal khairi da'ana karama. Wa alal ali wa sahbil akama lama'al barqu wa muznun qad hama. صلى الله وسلم عليك يا رسول الله، صلى الله وسلم عليك يا حبيب الله، صلى الله وسلم عليك يا شفيع المذنبين. اللهم شفعه فينا، اللهم شفعه فينا، اللهم شفعه فينا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.